ndimafuna ndikumbutse na mawe zimene amapanga atambwali akafuna kupanga chipongwe anthu. Ku Russia kunali bambo Yevgeny Prigozhin amene anayambana ndi President Putin, amenewo anamwalira pa ngozi ya ndege koma atatamba ndi Putin. Zosasefana ndi mmene anamwalira bien. Pa Mozambiki pomwe analisiya malemu Samuel Machel pa ngozi ya ndege. Anthu linkati ndi chani ndi ngozi, koma nthawi imeneyo nkuti atasempana zichewa ndi anthu ena akawiri atatu amvula zaka inu mukuzirani mukuzidziwa ndipo muyendetsatire bwinobwino. Bieni pareni Juni chaka chathachi tamuluza, koma chimo limene la kwa Bieni ndikuwayika ena ake pampando. Ndikunena izi chifukwa Bieni anayamba kuzunzidwa kuchokera tsiku limene a president amakulamula panopo analumbira. Panopo panali Kanso Soko amene ndi lawyer wawo wa malemu MPBN. Anthu amene ankaganiziridwa analipo anthu 87, koma timakhala ku court ndi MPBN zombesa chisoni kwambiri. Zikomo amene MPBN analandira ndikumakhala ku court kuchotsera pa unduna kupangira zipongwe zosiyanasiyana. Ino amalawi mumaona amatoka kuti MPBN ali pomwepo koma osawangira recognize. One is the example the function imene kama jacket ankapangisa ku Blantyre. Bieni anali pomwepo koma osampanga recognize. Amayi ndabambo ndizoporeka kwambiri, ndizowawa kwambiri. Chabwino akuti inali ngozi inde chabwino chanitengeni zimene zozo, koma lero changu chachitika bwanji lero chokapifika kuchikangawa bwanji nthawi imene chasana pange changu iyayi apanga lero changu ifwa chani. Amalawi lero kononga ndrama zambirimbiri za ndrama zanu za misonkho, ndrama zanu zambiri za misonkho zatani zaonongeka. Changu chimene chocho ndege itagwa sana thamange iyayi. Anamba search mochedwa taingati zinozo atangopasa ngaso search pang'ono nkumanira kuti iyayi tipume tidzayamba isomawa kuti akanakhala mwana wake ochikangawa akanapanga zimenezo. No ndifuna ndawuza chikangawa ifeyo sitiopa iyayi. Munapa Saulos Imodzi panopo masaulos tikhala pambirimbiri and silopa kumangidwa iyayi, sitiopa iyayi, sitiopa kulipa iyayi. No, simungatipange chipongwepo weekend pampando iyayi. Ndipo ndimafuna ndipereke warning kwa majekete timadziwa kuti tsume chame unali in charge ndiweyo, unali in charge ndiweyo. Ndipo tsume lijalo even mwana wake kunokwana atawa munkatawa chani ngati muli clean, ankatawa chani kunoko wakuba amatawa opa ndomurani omuthamangitsa. Amayi ndaba mumafuna wemphani chimodzi, amayi tonse tigwirizane chinthu chimodzi, tisapange reward anthu akupha iyayi, tisapange reward anthu akuba iyayi, tisapange reward asatana iyayi. Chifukwa satana ntchito yake ndikuba, kupha komanso kuononga. Amayi ndabambo ndikanakhala nthawi ndikanaka ngalola chimodzimodzi. Bieni anapangidwa nkhanza zambiri including mfuno opangidwa impeach. Timakhala kuzunzika munthu chamakhala kufinyika. Bwana President
Bwana President, ndikumembe ni chinthu chimodzi. Chinthu choyambirira mukazango lumbira. Choyambirira muonetsetse kuti iyi yanayisewera iyi ayi mukunama kwambiri. Mukunama iyi munanisewera iyi. Ndifanira peka chitsanzo chaye Evgeny Prigozhin zimana apangidwa. Iyi sinali ngozi yayi. Sinali ngozi limadziwa. Ola mwana ongona wazozori bien mwana kupha. Munaphe adala. Ndima amene foya nthawi. Ndipereke bololi. Zio mogombira mbwa kula senziko. Ziko mwambiri ameneo anali a Simeon Salambula